munisipal. Ya ing maging boses da pu ring ortelano. Ya ing maging boses da ring ortelano. Kabud pisasan metung taya. Pakita kayu, pakita kayu. Bilang konsehal ning kekatamung balen. Ausan ke pu. Painturun ku. Ayan na. Ayan na, Tito Orly na, oh. Tama na, tama na. Si Papa na. Si Papa na sa video. Perak, perak. Abi, abi, abi. Video natin si Papa. Video natin si Papa. Muna pu, kapasalamatan king kekatang Dios Ibpang mayupaya, king binye na pu pagkakataon kekatamu, keng kaorasan iti. King kekatamu pu masipag, maganaka, at alang sawang mimisip para keng panyulung na ning Floridablanca. Si Papa yan. Certified public accountant. Skyler. Palakpakan taya ing kekatang mayor. Ing kekatamu naman pu maganaka at alang sawang susuyu. Huwag mo na maingay. Sasaup kekatamu, kekatang Vice Mayor Jory P. Montemayor. Karin pung abe ku at kasalukuyan Konsehal Doy Malakmul, ampo i Konsehal Jun Ligar, palakpakan tana pu. Karin na naman pu kayabe na bisang sumuyu kekayu keti king Barangay Dampe at keng pakamalan tang balen, Floridablanca. Karin pung king kekatamu pung kapitan, karin pung kabarkada na Kagawad keti, Kagawad Fontanilla, Kagawad Malit, Kagawad De La Rosa, king kanakung pinsan, Kagawad Payumo, at king kakung kabarkada na masipag mu naman, Kagawad Chester, at Kagawad Badal, king kekatamu pung secretary, karin pung staff na ning CGMA, staff na ning ALE, karin miyayaliwang barangay captains na mamantabe beni-beni pu kekami, karin pung barangay kagawad na palaging atyu mu naman a susuporta, miyayaliwang barangay a penibatan, karin pengari pu keti king Barangay Dampe, nandin pu, ikit ke pu i Dang Wana. I Dang Wana pu, kapatad neng tatang ku, aku pu itang taga Carmencita na kasalukuyan manuknangan keta king Barangay Gutad. Ikit ke pu nandin keta, utsa, yan namu pu matua karen ing kapatad nang tatang ku. At e kayu pu, kabaryu pu, keti king Barangay Dampe, mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu! Awa, pakiramdaman taya, e ko pu sana mamako at e ko pu sana mitutundu. Panenayan tayang manyalita ing kekatang kaluguran a mayor, bang kanita damdaman tamu ing masanting at programa keti king balen Floridablanca. Kareta pung sinaup nandin kanaku, mag-umpisang alas 7 anggang meyari ke pung alas 12. Kareta pung kagawad at kareta pung atyu ketang gulut. Palakpakan tala pu reng kekatang barangay pulis. Na kanyang misan pu, mipagkwentu ke pu ning kekatang kapitan at meutang ku nung nanu pu ing pwede kung isaup keti king Barangay Dampe, although na nung misan kapag asaganan ke pu ing kekatang kapitan, papunta ku pu munisipyu, papunta ku king opisina nang mayor, mag-request neng bola. Kalwal ku mag-request ya net. E ke pa man abe ing bola, mag-request ne net. Palakpakan taya pu, e ya pu marine ing taung yan. Aku ku pu kabilib kaya kasi kanyang misan, atyu ku San Fernando, ikit ke pu atyu Kapitolyo. Sabi ku, nananu ka ken? Atin kung susopan kareng kabaryu ku keni king Barangay Dampe, ana. So, palakpakan taya pu, adya makamotor ya mu, e ya pu. Balamu alang kwenta ing pali kaya atyu karin. Kareta pu e makakilala kanaku, aku pu i Arnold Malit Dimla. Dimla, Lopez, Ramos, Tolentino ku pu, keni king Barangay Carmencita at Consuelo. Malit, Castro, Malyari, Dizon ku pu, keni king Barangay San Pedro. Kasalukuyan manuknangan keta king Barangay Gutad, ketang gasolinahan. At talasawa, atin pung aduang anak. Nandin pu abang magaustos kami, atin mangutang pu kanaku. Ikukutang da, sabi da, "Arnold, atin kang anak?" Sabi ku pu, "Atin." Actually pu, adua la pu reng kanakung anak, ita pung bunsu kung mibait ya pa Amerika. Pigbigyan na ke pu ning kebabu, ala ya man 7 months. Pero mabie ya pu ita pung nandin kalat-kalat keni. At limidad ku pung 39, kasalukuyan magnegosyu, atin malati a negosyu keta king Carmencita at keta king Gutad. Meyari at megaral ku keta king Saint Jude College bilang metung a nurse. At kasalukuyan pu magnegosyung malati. Metung ku pu karetang mapalad a miyabe keng krusada na ning kekatang kaluguran a mayor. At ing miyatas kung komiti kaku, yapin ya pu ing komiti keng agrikultura. Bayu ke pu sundu ing kanaku, palakpakan taya pu ing kekatang, ing tegawan ku pu, Nang Adelfa, atyu pu ketang gulang ing kaibanan na pu ning kekatang kaluguran a mayor. At ing pu misis ku, atyu pu ketang bandang wanan, at kekatang pu na susuporta, sasaup kanaku. Metung ku pu karetang mapalad a miyabe keng krusada na ning kekatang mayor. At ing minyeta pung komiti kanaku, yapin ya pu ing komiti keng agrikultura. Bilang metung a negosyante at medyu makaagap pu ketang livelihood project. At ing pu malati pu keng Barangay Lugad na kasalukuyan at ing president, mga 150 kaindung babi. Anya pu kasuelu rin. Kita Gregorio, metung ya pung ortelano. At at least, e na, balu ku pu nung nanu kasakit, at ing kasakitan a gagawan da ring ortelano. Minta ku pu keng Department of Agriculture at mengutang nung nanu pu ing karelang programa at maging programa da keng daratang. Sinabi na pu kanaku na dapat biayan na reng kooperatiba. Ikayu pung keti king Barangay Dampe, maswerte ta pu at at least atin ta pung kooperatiba keti. Kalimunan na pu ning kanaku, tegawan ku naman i Tata Rudy. Palakpakan taya pu, naging memasyar pu karin. At ing Noli, at least okay ne pu. Keta la pu kanaku mag-TO diesel, ne pu, keta pu truck nang magtoto. Dapat la pung biayan deng kooperatiba at asosyasyon, bang kanita magkaroon lang pondo, grant, o donasyon a manibatan keng national government. Ngunit atin pung kailangan manimuna. Mantabe kareng kekatang ortelano, bang kanita magkaroon la pung pondo, grant o donasyon a manibatan keng national government. Bang kanita, datang pu ing panaun, ing kekatamung bini, pataba, at kekatamung panunung gagamitan keng kekatamung dayatan, maging mura. Deta pu, kalimunan yu pu ing pamalitung pondo, bang kanita, deng kekatamung gamitan keng kekatamung tanaman, maging mura. Panimunan ku pu ing pamalitung pondo, grant o donasyon, bang kanita deng kekatamung ortelano, mitas la antas. Ilapit ke pu ing Department of Agriculture kekayu, bang kanita tuloy-tuloy a pamag-aral at pamamie teknolohiya regarding pu keng pamag-ortelano, datang ing panaun a kekatang mamupul maging masagana. Napun pu, bat ku pu keta king ICC, atin ku pung akakwentuan a metung a instructor karin. Keng pung metung a ektarya, pupupul ya pung 200 a kaban. Oneng palagi ya pung masalese at magkumpletu itang pataba at itang danum. Metung pu, masanting ya pu itang bini nang gagamitan. Anapi pu kanaku, nung talagang surian ya mu ing metung a ortelano, ngana, dapat keng metung a ektarya, e ka man baba keng 200 bags. Anya ita, gumamit kang masalese prosesu. E mu nung nanu itang abalitan tamu, yang gawan tamu, at mamamakiapus tamu. Aliwa pu dapat, detang pupuntang manyaling pale, ila pung magdalang presyu. Nung magkanu deng buris aliwa ning kekatang pisasaling pale, ya pung kuanan da. Dapat itamu pung mamisali, itamu pung magdala, or itamu pung sumabit ketang presyu tamu. Pangarap ku pu na magkaroon timbangan itang baskula keti king Barangay Dampe. Bang kanita, pota pu ating mamisali o manyaling paleng pupunta keti, atin ta pung gamitan. Bang kanita pu maiwas itang pamamuray daretang pupuntang manyaling pale keti. Dapat la naman pu ma-rehabilitate deng kekatamung road, detang amanung farm to market road. Bang kanita pu, potang munta tamu keng kekatamung dayatan, maging mabilis ing pamamunta at pamanuli ning kekatamung pupul, potang oras na ning pamamupul. Ing pangarap ku pu, mitas la antas deng ortelano. Saupan yu ku pu na ilukluk bilang Sangguniang Bayan member keta king munisipyu. Bang kanita magka-representative la pu reng keti banda, reng ortelano at itang banda keti king South. Malapit ko pu kanaku, agapin pu deng mangatua, aliwa ya mu rin ing malapit nung magdayuman pu rin. Aku pu i Arnold Malit Dimla, bisang tagal at kasalukuyan tatagal bilang Sangguniang Bayan member keta king munisipyu. Saupan yu ku pu, bang kanita apakit ku ing masanting kung angarin king kekatamung balen at kekayu kabaryu ku keti king Barangay Dampe. Dinan yu ku pung pagkakataun na bang kanita makasaup kasalukuyan at sumaup sumerbisyu kekayu. Pakasiguradu ku pu, gawan ku pu ing masanting kung angarin na ating takut keng Dios. E pu nung nanu-nanu namu ing masanting a angarin. Aku pu, e ku pa man makalukluk deng pung barangay tanod tamu, abanggit na kanaku ning kekatang kapitan na nung pwede dinan kung uniporme. Migit la pung 20 retang barangay tanod tamu keni. Sinabi ku pu keng kanakung misis, nung okay mu kayu, na sali keng uniporme at patatak mi ba kanita magkaroon ng uniporme deng barangay tanod tamu. At bisa ya pu, kulang la mu pu keng 600 deng barangay pulis keti buung Florida. Pegawa no pu ning kanakung asawa. Deta pu menibatan la pu keng sarili nang bulsa, palakpakan taya pu ing kanakung misis, at least, nung atin pu man na ing kayu, para bang kanita apakit ku pu, atin kung masanting a buring serbisyu kekayu, kabaryo at kabalen keti king Floridablanca. Ing numeru ku pu, ame kasuerteng numeru. Mapalad, ana pin ing Kapampangan. Tagalog, swerte. At ana pin pung Vilma Santos, lucky. Balu yu ne pu nung nanu ing number na. Maswerte ya pu ing lucky nine. Pero, makisabi ku pung mayap na sana straight yu na kami pu ikeng keng kambilan. E yu na ke pu sasamutan. Uling kalupa da retang aliwa, nung sakaling samutan yu ke pu nung nanu pu itang masanting a programa na ning kekatang gobyerno, nung ating salat, ating samut, e pu maging mabilis. Agyang ing pale pu, potang mikasamut ya, e masanting akakit, di pu ba? So, makisabi ku pung mayap, atyu ku pu keni, taus-pusung makisabi at makalunus kekayu. Na sana pu antabayanan yu kami, e yu na ke pu sasamutan. At ing number 9 pu, ing kekayung maging talasuyu, e yu pu kakalingwan, Arnold Vilma. Thank you. Maraming salamat, Konsehal. O yan pu ding dangkala, ding walung painturung konsehales. E tala pu sana paburen, pisasanmetungan tala.